กว่า 12 ปีแล้วที่สถาบันการจัดการปัญญาภิวัตรหรือ PIM ได้ผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพเพื่อตอบสนองความต้องการขององค์กรธุรกิจในหลากหลายสาขาอาชีพโดยระบบการเรียนการสอนแบบ Work-based Education หรือการเรียนรู้ควบคู่การปฏิบัติงานจริงจากจุดเริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน PIM มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมายด้วยจำนวนหลักสูตรการเรียนการสอนที่เพิ่มขึ้นจากเดิมเป็น 33 หลักสูตรใน 10 คณะ 2 วิทยาลัยได้แก่คณะบริหารธุรกิจคณะการจัดการโลจิสติกส์และการคมนาคมขนส่งคณะการจัดการธุรกิจอาหารคณะศิลปศาสตร์คณะศึกษาศาสตร์คณะอุตสาหกรรมเกษตรคณะนิเทศศาสตร์คณะนวัตกรรมการจัดการเกษตรคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีคณะวิทยาการจัดการวิทยาลัยนานาชาติและวิทยาลัยบัณฑิตศึกษาจีนที่มาพร้อมคณาจารย์มืออาชีพห้องเรียนและห้องปฏิบัติการที่ทันสมัยเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในการเรียนทั้งยังก่อให้เกิดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพแก่นักศึกษาทุกคณะทุกชั้นปีนอกจากนี้ PIM ยังได้ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ MOU กับองค์กรพันธมิตรทางธุรกิจและการศึกษาทำให้นักศึกษา PIM นอกจากจะได้ฝึกงานกับบริษัทชั้นนำในประเทศแล้วยังมีโอกาสได้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ต่างประเทศทั้งการฝึกงานการได้รับทุนการศึกษารวมถึงการไปศึกษาดูงานที่เป็นประโยชน์ต่อการเรียนและการทำงานในอนาคตจากความรู้ที่ได้จากในห้องเรียนและประสบการณ์ฝึกงานตลอด 4 ปีทำให้นักศึกษา PIM สามารถคิดค้นนวัตกรรมที่นำไปใช้ได้จริงและได้รับการจดสิทธิบัตรอย่างเป็นทางการแล้ว PIM ยังคงมุ่งมั่นทำหน้าที่ผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสังคมและอนาคตที่ดีของประเทศต่อไป 12 ปี PIM เราจะเติบโตไปพร้อมกัน We Grow Togetherกว่า 12 ปีแล้วที่สถาบันการจัดการปัญญาภิวัตรหรือ PIM ได้ผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพเพื่อตอบสนองความต้องการขององค์กรธุรกิจในหลากหลายสาขาอาชีพโดยระบบการเรียนการสอนแบบ Work-based Education หรือการเรียนรู้ควบคู่การปฏิบัติงานจริงจากจุดเริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน PIM มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมายด้วยจำนวนหลักสูตรการเรียนการสอนที่เพิ่มขึ้นจากเดิมเป็น 33 หลักสูตรใน 10 คณะ 2 วิทยาลัยได้แก่คณะบริหารธุรกิจคณะการจัดการโลจิสติกส์และการคมนาคมขนส่งคณะการจัดการธุรกิจอาหารคณะศิลปศาสตร์คณะศึกษาศาสตร์คณะอุตสาหกรรมเกษตรคณะนิเทศศาสตร์คณะนวัตกรรมการจัดการเกษตรคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีคณะวิทยาการจัดการวิทยาลัยนานาชาติและวิทยาลัยบัณฑิตศึกษาจีนที่มาพร้อมคณาจารย์มืออาชีพห้องเรียนและห้องปฏิบัติการที่ทันสมัยเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในการเรียนทั้งยังก่อให้เกิดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพแก่นักศึกษาทุกคณะทุกชั้นปีนอกจากนี้ PIM ยังได้ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ MOU กับองค์กรพันธมิตรทางธุรกิจและการศึกษาทำให้นักศึกษา PIM นอกจากจะได้ฝึกงานกับบริษัทชั้นนำในประเทศแล้วยังมีโอกาสได้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ต่างประเทศทั้งการฝึกงานการได้รับทุนการศึกษารวมถึงการไปศึกษาดูงานที่เป็นประโยชน์ต่อการเรียนและการทำงานในอนาคตจากความรู้ที่ได้จากในห้องเรียนและประสบการณ์ฝึกงานตลอด 4 ปีทำให้นักศึกษา PIM สามารถคิดค้นนวัตกรรมที่นำไปใช้ได้จริง
และได้รับการจดสิทธิบัตรอย่างเป็นทางการแล้ว PIM ยังคงมุ่งมั่นทำหน้าที่ผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสังคมและอนาคตที่ดีของประเทศต่อไป 12 ปี PIM เราจะเติบโตไปพร้อมกัน We Grow Togetherกว่า 12 ปีแล้วที่สถาบันการจัดการปัญญาภิวัตน์หรือ PIM ได้ผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพเพื่อตอบสนองความต้องการขององค์กรธุรกิจในหลากหลายสาขาอาชีพโดยระบบการเรียนการสอนแบบ Work-based Education หรือการเรียนรู้ควบคู่การปฏิบัติงานจริงจากจุดเริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน PIM มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมายโดยจำนวนหลักสูตรการเรียนการสอนที่เพิ่มขึ้นจากเดิมเป็น 33 หลักสูตรใน 10 คณะ 2 วิทยาลัยได้แก่ คณะบริหารธุรกิจ คณะการจัดการโลจิสติกส์และการคมนาคมขนส่ง คณะการจัดการธุรกิจอาหาร คณะศิลปศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ คณะอุตสาหกรรมเกษตร คณะนิเทศศาสตร์ คณะนวัตกรรมการจัดการเกษตร คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยี คณะวิทยาการจัดการ วิทยาลัยนานาชาติ และวิทยาลัยบัณฑิตศึกษาจีนที่มาพร้อมคณาจารย์มืออาชีพห้องเรียนและห้องปฏิบัติการที่ทันสมัยเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในการเรียนทั้งยังก่อให้เกิดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพแก่นักศึกษาทุกคณะทุกชั้นปีนอกจากนี้ PIM ยังได้ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ MOU กับองค์กรพันธมิตรทางธุรกิจและการศึกษาทำให้นักศึกษา PIM นอกจากจะได้ฝึกงานกับบริษัทชั้นนำในประเทศแล้วยังมีโอกาสได้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ต่างประเทศทั้งการฝึกงานการได้รับทุนการศึกษารวมถึงการไปศึกษาดูงานที่เป็นประโยชน์ต่อการเรียนและการทำงานในอนาคตจากความรู้ที่ได้จากในห้องเรียนและประสบการณ์ฝึกงานตลอด 4 ปีทำให้นักศึกษา PIM สามารถคิดค้นนวัตกรรมที่นำไปใช้ได้จริงและได้รับการจดสิทธิบัตรอย่างเป็นทางการแล้ว PIM ยังคงมุ่งมั่นทำหน้าที่ผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสังคมและอนาคตที่ดีของประเทศต่อไป 12 ปี PIM เราจะเติบโตไปพร้อมกัน We Grow Togetherสวัสดีค่ะสวัสดีครับค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประชุมวิชาการปัญญาภิวัตน์ระดับชาติครั้งที่ 10 ระดับนานาชาติครั้งที่ 3 ภายใต้หัวข้อ Digital Transformation and Globalization 2020 หรือ DTGT กับดิฉันดร.สริราทิพย์ทิพยไกรสอนและดร.อนุพงษ์ทึ่งในธรรมรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ尊敬的各位嘉宾女生们先生们大家早上好 Good morning distinguished audience Welcome to the Panyapiwat Institute of Management's 10th National and 3rd International Conference 2020 entitled Digital Transformations and Globalization 2020 or DTGT I Anupong Thungnaitam and Dr. Salilatip Tipaya Kaisorn have been appointed as the moderator today
ค่ะซึ่งสถาบันการจัดการปัญญาภิวัตน์ของเรานะคะเป็นสถาบันอุดมศึกษาในกลุ่มบริษัท CPO จำกัดมหาชนที่มุ่งเน้นในการสร้างบัณฑิตที่มีคุณภาพในเชิงวิชาการและสามารถปฏิบัติงานได้จริงสถาบันจึงได้มีการจัดการเรียนการสอนในลักษณะที่เรียนรู้จากประสบการณ์จริงหรือที่เรียกว่า work based education ดังนั้นนะคะนักศึกษาทุกคนจึงต้องมีการฝึกเตรียมเข้าทำงานควบคู่ไปกับการเรียนในทุกภาคการศึกษาค่ะ The Panyapiwat Institute of Management is an institution of higher education under CPO Public Company Limited. The key goal is to produce quality graduates of academic excellence with the ability to apply their knowledge in real practice. Therefore, the institute provides instructions based on real-life experience, also called work-based education. All students must be prepared to work with their study every semester. ค่ะแล้วก็การประชุมวิชาการระดับชาติครั้งที่ 10 และนานาชาติครั้งที่ 3 ประจำปี 2563 นี้นะคะก็นับว่าเป็นการจัดกิจกรรมทางด้านการวิจัยของสถาบันการจัดการปัญญาภิวัตน์ที่ได้มีการดำเนินการต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีค่ะโดยมีจุดหมายนะคะมุ่งหมายในเรื่องของการที่จะเป็นเวทีในการนำเสนอผลงานวิจัยของคณาจารย์นักศึกษาทั้งจากภายในและภายนอกสถาบันค่ะแล้วก็เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนความเห็นระหว่างนักวิจัยด้วยกันนะคะซึ่งในครั้งนี้เราก็ได้รับเกียรตินะคะจากเจ้าภาพร่วมองค์กรพันธมิตรถึง 13 แห่งด้วยกันค่ะ PIM 10 National and 3rd International Conference 2020 is a research activity held by the Panyapiwat Institute of Management. This conference is held every year to be a stage for research presentations from faculty, lecturers, and students, both in and outside the institute, and to exchange ideas among the researchers. This time, the conference is honored by the following 13 allied agencies as co-hosts. ค่ะและในส่วนขององค์กรเจ้าภาพต่างๆนะคะได้แก่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชาเครือข่ายวิจัยประชาชื่นคณะอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยเชียงใหม่คณะโลจิสติกมหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียสมาคมสภาคณบดีคณะเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ Edith Cowan University ประเทศออสเตรเลียฝอกวง University ไต้หวันนากาโอกะ University of Technologies ประเทศญี่ปุ่นหนานจิงเทค University ฝูเจียง Institute สาธารณรัฐประชาชนจีน Northwestern Polytechnical University สาธารณรัฐประชาชนจีน University of Oxford Press ประเทศอังกฤษและทุกคณะวิชานะครับที่ได้ร่วมกับสำนักวิจัยและพัฒนาสถาบันการจัดการปัญญาภิวัตน์จัดงานขึ้นในครั้งนี้ครับค่ะและลำดับต่อไปนะคะดิฉันขอเรียนเชิญท่านอธิการบดีสถาบันการจัดการปัญญาภิวัตน์รองศาสตราจารย์ดร.สมภพมานะรังสรรค์ได้ให้เกียรติกล่าวเปิดงานการประชุมวิชาการปัญญาภิวัตน์ระดับชาติครั้งที่ 10 ระดับนานาชาติครั้งที่ 3 Next may I invite the President of the Panyapiwat Institute of Management Associate Professor Dr. สมภพมานะรังสรรค์to present the opening remarks for the PIM 10 National and 3rd International Conference 2020. Please welcome the President. ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่พวกเราประชาคมวิชาการได้มีโอกาสได้มาพบปะกันนะครับเป็นครั้งที่ 10 สำหรับการสัมมนาวิชาการระดับชาติและครั้งที่ 3 สำหรับการประชุมนานาชาตินะครับครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งที่แปลกกว่าทุกครั้งเมื่อเทียบกับครั้งก่อนๆก็เพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่เราจะมีการพบกันแบบออนไลน์นะครับซึ่งสอดคล้องกับหัวข้อของเราในวันนี้นะครับก็คือ Digital Transformation and Globalization ปี 2020 นะครับเพราะว่าเราก็คงทุกคนคงจะทราบดีอยู่แล้วแหละครับว่าปีนี้เราเผชิญกับปัญหาเรื่องของโควิด -19 ที่ทำให้social distancing เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ไม่ได้ทำให้เราแปลกแยกหรือแยกตัวห่างจากกันอาจจะทำให้เราใกล้ชิดกันด้วยซ้ำไปถึงแม้ว่าเราจะอยู่คนละที่คนละประเทศคนละมุมของโลกนี่นะครับฉะนั้นจึงกล่าวได้เลยว่าปีนี้เป็นปีของการเตรียมพร้อมให้มากสำหรับความเปลี่ยนแปลงอย่างมากในหลายๆเรื่องนะครับ
เรื่องแรกก็คือคำว่าเรื่องของdigitalization นะครับเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่มีการเริ่มใช้ระบบ 5G อย่างจริงจังนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยคำว่า digitalization จะมีความสำคัญมากและมันก็สอดคล้องกับการเกิดโควิด -19 พอดีก็ยิ่งเร่งให้ digitalization เนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นไปผู้คนทั้งโลกคุ้นชินกับเทคโนโลยีตัวนี้เพิ่มมากขึ้นไปนะครับซึ่งระบบ 5G เนี่ยมันส่งสัญญาณได้เร็วกว่านะครับแรงกว่าไกลกว่าแม่นยำกว่าเป็นจริงเป็นจังมากกว่าแล้วก็ประหยัดพลังงานมากกว่านะครับและข้อที่2ที่จะมีความเปลี่ยนแปลงอย่างมากนะฮะนับแต่บัดนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็คือพัฒนาการทางการแพทย์หรือว่า medicalization นะครับเราจะเห็นละนะว่าตอนนี้การค้นคว้าเรื่องของยาก็ดีเรื่องของวัคซีนต่างๆก็ดีเนี่ยนะฮะได้เกิดขึ้นอย่างกว้างขวางของประชาคมการแพทย์โลกนะฮะเพื่อจะได้ช่วยกันแก้ไขปัญหาที่เกิดจากผลกระทบจากโควิด -19 เนี่ยที่มีมากมายเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นไปนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยพัฒนาการทางการแพทย์ก็จะมีความรวดเร็วเป็นอย่างมากนะฮะตัวที่3ครับก็คือคำว่าพัฒนาการของภาคการเงินหรือว่า financialization เราจะเห็นนะฮะว่าเศรษฐกิจของเราในขณะนี้ที่ยังพอไปได้ดีก็คือภาคการเงินขณะที่ภาคเศรษฐกิจจริงนะฮะเช่นการผลิตนะครับการค้าระหว่างประเทศต่างๆเหล่านี้ถูกกระทบหมดเลยนะครับก็เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าธนาคารกลางทั่วโลกที่เริ่มด้วยFederal Reserve หรือว่าธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้มีการอัดฉีดเงินออกมามากมายที่ทำให้ตลาดเงินตลาดทุนของโลกเนี่ยยังพอที่จะดำเนินการต่อไปได้ฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของภาคการเงินเป็นเรื่องที่มีบทบาทสำคัญที่เราจะต้องเตรียมพร้อมทั้งตัวเราเองนะครับให้มีความรู้ความอ่านออกเขียนได้ทางการเงินที่เราเรียกว่า financial literacy เนี่ยเพิ่มมากขึ้นแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งการไปสั่งสอนให้ความรู้แก่ลูกศิษย์ของเราแก่ประชาคมโลกภายนอกนะฮะในฐานะที่เราเป็นนักวิชาการนะครับเรื่องต่อมาก็คือคำว่า urbanization ก็คือการโตของเมืองเราเห็นไหมครับว่าในช่วงที่เรามีปัญหาเรื่องโควิด -19 มากๆนั้นเนี่ยการทำงานจากบ้านหรือว่าการ work from home ทำงานจากที่บ้าน work at home เนี่ยมีความสำคัญมากเหลือเกินนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะความต้องการที่อยู่อาศัยของมนุษย์เนี่ยจะแปรเปลี่ยนไปที่อยู่อาศัยหรือว่าบ้านของมนุษย์เนี่ยนะฮะมันจะมีความสมาร์ทเพิ่มมากขึ้นนะครับมีเรื่องของความสบายเรื่องของความสะดวกเรื่องของความสามารถทำงานได้เรื่องของความทันสมัยด้วยทีวีดิจิทัลเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับนั่นคือเรื่องของคำว่าurbanization นะฮะเรื่องต่อมาครับก็คือคำว่า virtualization หรือว่าโลกเสมือนจริงเศรษฐกิจสังคมเสมือนจริงจะขยายตัวอย่างมากนะฮะด้วยโลกของเทคโนโลยีสมัยใหม่ตัวนี้นะครับต่อไปนี้นะครับเศรษฐกิจนั้นจะไม่มีเฉพาะเรื่องของกายภาพอย่างเดียวนะครับจะมีเรื่องของvirtual นะครับเพิ่มมากขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นซัพพลายเสมือนจริงหรือว่า virtual supply ไม่ว่าจะเป็นอุปสงค์เสมือนจริงนะครับหรือว่า virtual demand นะครับหรือว่าการเกิดการบริโภคเสมือนจริงหรือว่า virtual consumption ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่ดิจิทัลเทคโนโลยีจะทำงานอย่างแข็งขันอย่างเพิ่มมากขึ้นนะครับเรื่องต่อมาก็คือคำว่า industrialization หรือว่าพัฒนาการของภาคอุตสาหกรรมนะครับต่อไปนี้นะฮะมันจะมีคำว่าsmart industry นะอุตสาหกรรมที่สมาร์ทอุตสาหกรรมที่ใช้เรื่องของอินเทอร์เน็ตมี industrial internet เพิ่มมากขึ้นนะครับมีการใช้เรื่องของ automation เรื่องหุ่นยนต์เพิ่มมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมขนาดไหนขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กจะมีบทบาทของเทคโนโลยีโดยเฉพาะอย่างยิ่งดิจิทัลเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวพันด้วยเป็นอย่างมากนะครับฉะนั้นเราเองฐานะที่เราอยู่ในประชาคมวิชาการเนี่ยเราก็คงจะสามารถอุทิศตัวเองนะของงานวิชาการทางด้านนี้ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมที่เอาไปใช้ประโยชน์ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับและด้านต่อมาก็คือคำว่า localization นะคำนี้จริงมีบทบาทเพราะอะไรครับบางคนก็แปลกใจบอกlocalization มันจะสวนทางกับ globalization หรือเปล่าเราจะเห็นนะครับว่าการมุ่งสู่ภายในประเทศมุ่งสู่ท้องถิ่นเนี่ยมันมีความสำคัญเพราะอะไรครับเพราะว่าไอ้การระบาดของโควิด -19 เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่ามันทำให้เกิดความชะงักงันทุกรูปแบบไม่ว่าจะเรื่องของการแพทย์ยูกยาเรื่องของอาหารการกินนะครับเรื่องของปัจจัย4ทั้งหลายนี่นะฮะคือประเทศไทยเราเนี่ยอาจจะโชคดีนิดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่อยู่ในประเทศไทยนะฮะที่เราเองสามารถบริหารจัดการโควิด -19 ได้ดีก็เพราะว่าอะไรครับเพราะเรามีความพร้อมเรื่องอาหารและการแพทย์นะครับแล้วก็ประเทศอื่นๆหลายๆประเทศนะครับก็จะมีความคล้ายคลึงกับเราแต่บางประเทศก็อาจจะแตกต่างไปนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของความพร้อมในเรื่องของการเตรียมประเทศให้พร้อมเนี่ยนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะทำเองทุกอย่างนะเป็นเศรษฐกิจแบบยางชีพนะฮะ
แต่ว่าทำเองเฉพาะเท่าที่จำเป็นที่จะทำให้เราบริหารความเสี่ยงของประเทศชาตินี่นะฮะให้สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงของโลกได้ดีมากยิ่งขึ้นไปนะครับและก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งละที่มีโอกาสที่จะมีพัฒนาการอย่างมากนับแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะฮะอีกเรื่องหนึ่งคือคำว่า customization นะครับก็คือการผลิตเพื่อความต้องการเฉพาะตัวนะครับก็คือเช่นเสื้อผ้าเนี่ยนะก็จะเป็นการสั่งตัดเพิ่มมากขึ้นนะแทนที่จะเป็นการซื้อเสื้อผ้าสำเร็จรูปเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันจะมีเทคโนโลยีทางด้าน VR Virtual Reality เนี่ยนะฮะสามารถวัดตัวทางออนไลน์นะครับสามารถเลือกสีเลือกแฟชั่นต่างๆนะครับที่ทำให้เราสามารถที่จะสั่งซื้อเสื้อผ้าเนี่ยโดยเฉพาะตัวของเราได้นะครับที่ทำให้ผู้ประกอบการเองเช่นผู้ผลิตเสื้อผ้าเขาก็มีความพึงพอใจเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาจะได้ไม่ต้องเสียเวลากับบริหารสต็อกของเขาที่เหลือกันเยอะแยะมากมายในแต่ละปีนะฮะครับฉะนั้นแนวโน้มต่างๆที่ผมกล่าวมาเนี่ยเป็นแนวโน้มที่เราจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมและอีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมเช่นกันก็คือคำว่าอะไรครับคำว่า disruption นะครับหรือว่าสภาวะปั่นป่วนแปรปรวนนะครับไม่ว่าจะเป็น disruptive economy เศรษฐกิจที่เกิด disruption หรือว่า disruptive society นะครับล้วนแล้วแต่จะมีบทบาทสำคัญเพิ่มมากขึ้นทั้งสิ้นและสภาวะของไอ้ disruption นี้แน่นอนเลยนะฮะไอ้ตัวแปรสำคัญเนี่ยที่มีส่วนทำให้เกิด disruption ก็คือเรื่องของเทคโนโลยีทางด้านดิจิทัลนั่นเองนะครับเห็นไหมครับว่าดิจิทัลทรานส์ฟอร์เมชันเนี่ยมันมีความสำคัญมากขนาดไหนนะฮะที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงสังคมเศรษฐกิจการเมืองความมั่นคงหรือแม้แต่เรื่องของประเพณีวัฒนธรรมของโลกเนี่ยอย่างมากมายนะครับฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะฮะเราในฐานะที่เป็นสมาชิกของประชาคมวิชาการเนี่ยเราต้องเตรียม mindset ของเราให้ดีนะครับเพื่อให้พร้อมต่อการยอมรับความเปลี่ยนแปลงต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็สามารถแปลเปลี่ยนเทคโนโลยีซึ่งมันเหมือนกับ2ด้านของคมของดาบนี่นะฮะของมีดเนี่ยนะครับเพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันมีทั้งด้านบวกและด้านลบเราจะต้องใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีทางด้านบวกให้มากที่สุดและขณะเดียวกันเนี่ยก็ลดทอนผลกระทบทางด้านลบของเทคโนโลยีตัวนี้นะครับตัวอย่างเช่นเรื่องของไซเบอร์ซิเคียวริตี้เรื่องต่างๆเหล่านี้ปัจจัยคุกคามทางด้านเทคโนโลยีมันก็มีอยู่เยอะแยะมากมายแต่ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นช่วงสำคัญของการเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีที่เราจะต้องรับรู้เรียนรู้ตระหนักนึกเพื่อเตรียมพร้อมของตัวของเราแล้วก็ตัวของบุคลากรที่เกี่ยวพันกับเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกศิษย์ของเราในสถาบันการศึกษาต่างๆรวมทั้งประชาคมในวงกว้างนะครับที่ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจสังคมทั้งหลายนี่นะฮะที่เขาอาจจะมีสิทธิ์มีส่วนมาใช้เทคโนโลยีของเราวิจัยของเราวิชาการของเราให้เพิ่มมากขึ้นไปนะครับในโอกาสของการมาร่วมกันทางออนไลน์ในวันนี้นะครับผมเองรู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งใจสำหรับสถาบันการศึกษาในประเทศ6แห่งนะครับแล้วก็สถาบันการศึกษาต่างประเทศอีก6แห่งที่ร่วมกันมาเป็นเจ้าภาพในวันนี้นะครับรวมตลอดถึงท่านวิทยากรนะครับจากหลายประเทศนะครับไม่ว่าจากลิทัวเนียก็ดีจากญี่ปุ่นก็ดีนะครับที่มาร่วมกันให้ความรู้ทางวิชาการเนี่ยที่ทำให้งานสัมมนาของเราในวันนี้มีความครบถ้วนรอบด้านและสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นไปขอบคุณมากครับ ค่ะขอขอบคุณท่านอธิการบดีเป็นอย่างสูงนะคะและกิจกรรมในวันนี้ค่ะเนื่องจากว่าเรายังคงอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 ถึงแม้ว่าอัตราการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสดังกล่าวจะลดลงแล้วนะคะแต่เราก็ยังคงต้องรักษาระยะห่างทางสังคมเพื่อที่จะเป็นการป้องกันการกลับมาระบาดอีกครั้งการจัดงานในครั้งนี้จึงเป็นรูปแบบของออนไลน์แต่ว่ากิจกรรมการประชุมวิชาการยังคงจัดเต็มรูปแบบดังเช่นเคยค่ะ Currently, we are still following the COVID-19 mitigation rules as stated by the Thai government. Despite the decreased outbreak in Thailand, we must always maintain social distancing to prevent the recurrence of another outbreak. Therefore, this activity is being held online. However, it is still a full academic conference activity as usual.ค่ะและในวันนี้นะคะทุกท่านก็จะได้พบกับการบรรยายพิเศษในหัวข้อ Digital Transformation and Globalization 2020 ค่ะจากท่านวิทยากรผู้เชี่ยวชาญทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศร่วมรับชมการนำเสนอผลงานทางวิชาการจากนักวิจัยนักวิชาการในระดับชาติและนานาชาตินะคะและจากการบรรยายท่านผู้ชมมีคำถามหรือว่าต้องการแลกเปลี่ยนสามารถทำได้นะคะโดยการพิมพ์ความคิดเห็นของท่านทางเว็บไซต์ที่ทุกท่านกำลังรับชมได้เลยค่ะ
Today, we are going to listen to a special lecture entitled Digital Transformations and Globalization 2020 from our experts, guest speakers from both Thailand and overseas. Let us pay attention to the academic papers presentations from researchers, academicians at the national and international level. Everyone is encouraged to exchange academics. If you have any questions or would like to exchange ideas about lectures, please type in the website. ค่ะและในช่วงต่อไปนะคะขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่การบรรยายพิเศษค่ะโดยเราได้รับเกียรตินะคะจากท่านวิทยากรที่มีประสบการณ์ในการทำงานกว่า 15 ปีตำแหน่งหัวหน้าแผนกนวัตกรรมธุรกิจของคณะบริหารธุรกิจและเป็นอาจารย์สาขาวิทยาศาสตร์ความคิดสร้างสรรค์ค่ะ In the next sessions, welcomes all of you to the special lectures. She is the Dean of the Faculty of Business Management at Wilny Uskolekia, University of Applied Science, Lithuania. Please welcome Professor Dr. Nida Mashalowskini. Good day, dear respected colleagues, dear conference organizers. I'm Nida Mashalowskini, the Dean of the Faculty of Business Management at Vilnius Kolegija, University of Applied Sciences, Lithuania, having an overall experience of 15 years working for institution, previously as the head of Business Innovation Department, coordinating joint study program Creativity and Business Innovations, and a professor teaching individual creativity and organizational creativity. As a specialist working under creative platform methodology and constantly upgrading my knowledge at European, Asian, American companies, and also delivering lectures at foreign higher education institutions, I'm here today with you virtually to share the thoughts on future challenges for education in the digital revolution era. So Industry 4, Internet of Things, Logistics 4, Smart Logistics, all these concepts are so trendy nowadays. The question is whether they really describe something new. After all, concepts for paperless or paper-minimized processes are already decades old and have long been used in many business areas. There is, however, a significant difference between digitalization 4 and traditional digital automatization, Industry 3, or the third industrial revolution. According to the recent studies, Industry 4 comprises 5 functional areas that have validity across companies and different sectors of industry. And these are data collection and data processing, assistance systems, networking and integration, decentralization and service orientation, self-organization and autonomy. All these applications are no dreams of the future any longer. So I would say that Industry 4 is today and Industry 5 is tomorrow. So Industry 5 is the revolution in which man and machine reconcile and find ways to work together to improve the means and efficiency of production. The greatest advances predicted in Industry 5 involve the interaction of human intelligence and cognitive computing. Mere technical skills is not enough for future jobs. And the question is how we prepare learners for using technologies that are not yet invented, how we prepare learners for uncertainty and rapid changes. STEAM, the abbreviation for science, technology, engineering, art, and math, an integrated approach to learning that encourages students to think more broadly about real-world problems. This interdisciplinarity approach helps students to ask questions, connect the dots, solve problems, feel
think creatively and be innovative. The World Economic Forum released its The Future of Jobs report, which predicts how technology will transform the workplace. And as technology advances, jobs will change and different skills will be required. So we listed 10 top skills that future employers want. And these are cognitive flexibility, negotiation skills, service orientation, judgment and decision making, emotional intelligence, coordinating with others, people management. And top 3 skills are creativity, critical thinking, and complex problem solving. Creativity will become one of the top 3 skills workers will need. With the avalanche of new products, new technologies, and new ways of working, workers are going to have to become more creative in order to benefit from these changes. Robots may help us get to where we want or to be faster, but we can't be as creative as humans. So change won't wait for us. Business leaders, educators, and governments all need to be proactive in upgrading and retraining people so everyone can benefit. Due to certain circumstances, we meet virtually, but I strongly believe next year I am with you in Thailand to share some active and interactive tools to boost your creativity. For the moment, I am wishing you all a very fruitful conference and stay safe and stay healthy. ค่ะก็ต้องขอบคุณท่านวิทยากรของเรานะคะเราก็จะเห็นได้ว่าเมื่อเทคโนโลยีก้าวขึ้นไปนะคะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงต่างๆทักษะก็จะมีความแตกต่างกันออกไปค่ะดังนั้นนะคะ10ทักษะยอดนิยมค่ะที่นายจ้างในอนาคตมีความต้องการนั่นก็คือเรื่องของความยืดหยุ่นทางความคิดต่างๆนะคะทักษะการเจรจาต่อรองการบริการที่ดีการตัดสินใจและที่สำคัญที่สุดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องของความฉลาดทางอารมณ์ก็จะมีความสำคัญมากยิ่งขึ้นนะคะหรือว่าการประสานงานกับผู้อื่นและการบริหารบุคลากรอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่นายจ้างมีความต้องการด้วยใช่ครับและรวมไปถึงนะครับทักษะ3อันดับแรกนะครับที่นายจ้างรีเควสต์มาเลยนะครับที่จำเป็นมากๆเลยนะครับอันได้แก่ความคิดสร้างสรรค์ครับการคิดอย่างมีวิจารณญาณและรวมไปถึงการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนได้ด้วยนะครับซึ่งทักษะทั้ง3ทักษะและก็อีก7ทักษะรวมเป็น10ทักษะนะครับก็ถือว่าเป็นทักษะที่นายจ้างต้องการในยุคปัจจุบันครับค่ะก็เป็นประโยชน์สำหรับข้อมูลให้คณาจารย์เองนะคะจะได้เป็นข้อมูลในการพัฒนานักศึกษาตัวนักศึกษาหรือว่าเยาวชนเองก็จะได้รู้นะคะว่าในอนาคตมีทักษะอะไรบ้างที่จำเป็นค่ะและนอกจากนี้นะคะสำหรับท่านวิทยากรท่านต่อไปค่ะท่านก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีการสื่อสารและก็มีประสบการณ์ในการทำวิจัยและโครงการต่างๆเกี่ยวกับการพัฒนาเทคโนโลยีการสื่อสารและสารสนเทศค่ะIn the next sessions, welcome all of you to the special lectures. He is the Vice President for International Relations and Information Technologies, Nagaoka University of Technology. Please welcome Professor Dr. Takashi Yukawa. Hello, ladies and gentlemen. Thank you very much for inviting me as a keynote speaker in PIM National and International Conference. My name is Takashi Yukawa from Nagaoka University of Technology in Japan. The theme of this conference is Digital Transformation and Globalization. I would like to introduce our university, NUT, briefly, and research and educational activities for digital transformation in NUT and my laboratory. Our campus is
located here. This is Tokyo, the capital city of Japan, which faces the Pacific Ocean. Taking bullet train Shinkansen for about 19 minutes, you can reach Nagaoka, which faces the Japan Sea. Our university is not so big, rather small. The number of students is around 2,400. The number of staffs is around 340. As you can see that the number of students in undergraduate is same as that in graduate school. This fact is one of distinct feature in our university. We provide an integrated course of study from undergraduate through graduate schools. I know that PIM provides several opportunities of internship for the students. We also send our students to domestic and international companies for around 5 months as internship. It is compulsory for undergraduate courses. As a result, we foster leading engineers with high practical abilities. This slide shows our education scheme. Students enter university at 18 years old after graduated a high school in Japanese regular education scheme. Our university also has the same scheme, but it is applied only for 20% of our students. Japan has special schools which are technical college called kosen in Japanese. Kosens take students after graduation of junior high school at 15 years old. They educate the students for 5 years. A lower 3-year period corresponds to high school. An upper 2-year period corresponds to early stage of undergraduate school of university. We take students graduated kosen into 3rd year level of undergraduate school, then educate them for 4 years. The student will receive master's degrees and take their places in society. 80% of our students follow this scheme. As a result, most of our students receive 9-year consecutive engineering education, which leads high level of knowledge as well as practical skills in their specialty area. Let's move on to a topic on digital transformation in our university's education and research. This slide shows technical fields related to digital transformation. They are categorized in AI, IoT, and their principles. Rounded squares show the technical fields. Those with red background correspond to AI. Those with green background correspond to robotics. Those with purple background correspond to IoT. And those with light green background correspond to principal fields.
Hexagons show research laboratories in our university. Those with pink background correspond to laboratories in Information and Management Systems Engineering Department. And those with cyan background correspond to Electrical Engineering Department. You can see that laboratories in these two departments cover most of technical fields for digital transformation. Next, I would like to introduce my laboratory, Knowledge Systems Laboratory. My research field is artificial intelligence, especially knowledge and text processing, as well as web information processing. I am also involved in computer-supported collaborative learning and programming education for kids. One of our original technologies is a concept-based information retrieval. Information retrieval is a significant subfield of text processing. A conventional information retrieval system retrieves documents based on occurrence of exact query words in documents. On the other hand, our system retrieves documents based on semantic similarity. For this, knowledge base for computing semantic similarity, which we call concept base. The concept base expresses each concept as a high-dimensional vector. As you know that the basic idea is same as word to back. We have proposed this method about 25 years ago, while word to back appeared around 10 years ago. Application of the concept base are not limited to information retrieval. This slide shows another application, an opinion recognition system. When user provides product name as a query, the system retrieves blog articles related to the product. Then, it classifies each article into a topic class and determines polarity. The system displays statistical information of topic and polarities like this figure. Other application examples include a sales prediction system and complaint detection system. The sales prediction system takes post data, SNS message, and environmental data, then predict the number of sales in near future. It uses machine learning method. The complaint detection system takes email message from customers and detects topic and sentiment of the message. For sentiment analysis, anger detection is very important because complaint with anger has to be quickly respond for customer relationship. Next, I would like to talk about the situation of digital transformation in Japan. First, I would like to talk about digital transformation in the manufacturing industry. This figure is based on the idea advocated by Professor Fujimoto of the Graduate School of Economics, the University of Tokyo. On the lower level,
which is represented as ground, is the area of traditional manufacturing industry. This area is a weighted world. In other words, a world bound by physical constraints. Japan has strengths in this area. Due to physical constraints, the architecture becomes closed in each company. Tacit knowledge is very important, and productivity is improved in small steps. We say it Kaizen. On the other hand, the upper level, which is presented as high sky, is the area of ICT systems. ICT systems handle data, information, or knowledge which have no weight, no physical constraint. In this area, improvement of productivity is very rapid and drastic. Moreover, destructive creation often occurs. In this area, US companies including Google, Apple, Microsoft, Facebook, and Amazon have the initiative. I suppose that it is difficult to overtake these companies. In recent years, artificial intelligence and IoT have made it possible to link ground and high sky areas. This area is an interface layer between the physical world and the cyber world. We say it low sky. Nowadays, this area becomes the main battlefield for digital transformation in industry. If we can gain strength in this area, the Japanese manufacturing industry will be able to maintain its global competitiveness. On the other hand, if it stays at the ground level, the market will be taken by other countries, especially Germany. It can be said that the present is a critical moment for the Japanese manufacturing industry. I would like to touch on digital transformation in the office. It is famous that the productivity of Japanese office work is quite low. Even so, with COVID-19 situation, teleworking is promoted. However, it has become clear that there are major barriers to telework in Japan. It is the traditional Japanese seal system. In many cases, a seal is required for approval or contract. This is the culture of Japan. The digital transformation of office work depends on breaking this seal culture. As summary, I have introduced Nagaoka University of Technology's coverage of research and education for digital transformation and research activities in our laboratory. Situation of digital transformation in manufacturing and office work was also introduced. I would like to conduct our research and development internationally. Therefore, proposals of international collaborative research projects are welcome. Thank you very much for listening. ค่ะต้องขอบคุณ Professor Dr. Takashi Yukawa นะคะที่ทำให้เราได้เห็นนะคะว่าประเทศญี่ปุ่นเองก็มีการนำเอาเทคโนโลยี Digital Transformation ไปใช้ในทุกองค์กรไม่ว่าจะเป็นภาคการศึกษาภาคธุรกิจและก็ภาคอุตสาหกรรมค่ะครับและจากการบรรยายนะครับหากท่านผู้ชมนะครับมีคำถามหรือต้องการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับและสามารถแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ
If you have any questions or would like to exchange ideas about lectures, please type in the website. ค่ะและในช่วงต่อไปนะคะขอเชิญพบกับผู้ดำเนินรายการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ดัชกร ตันเจริญรองคณบดีฝ่ายวิจัยและวิเทศสัมพันธ์คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ค่ะ Next, please welcome Associate Deans for Research in International Affairs, Faculty of Engineering and Technology, Assistant Professor Dr. ดัชกร ตันเจริญ Please welcome. Hello, ladies and gentlemen. So today, welcome to PM Conference 2020. So this year's theme is the digital transformation and globalization. Today we have the very special keynote speaking. So we have Professor Dr. Virat Sonlep Lanwanit. He graduated from Kyoto University in bachelor degree and master degree, and also Doctor of Engineering from Tokyo Institute of Technology. Currently, he is professor from Musashino University, Japan, and also faculty member of SIIT Thammasat University, Thailand. He also the outstanding researcher of National Research Council. He have done many research projects when he was a researcher at the NECTEC, Thailand. So currently, he also the chairman of Digital Cluster Research University Network, Thailand. Please welcome Dr. Virat Sonlep Lanwanit. Thank you for your kind introduction. สวัสดีครับ สวัสดีครับ Dr. Virat. So today we will talk about digital transformation and globalization. And today is the very special topic for AI transformation. I think the audience would like to know about AI and also your experience about digital transformation. Actually, I also have the experience that work with you about like DT, right? Digital Thailand. So could you please introduce for your past research about digital transformation and also like Digital Thailand? First of all, I would like to thank Ajahn Dachakon for your great effort to organize this kind of conference in the COVID-19 event. Today I would like to introduce the AI transformation, beginning from 10 years ago that we have started the projects called Digitize Thailand. At that moment, we have very few assets that have been digitized, and we think that to conquer another new business industry for Thailand, we have to prepare several things into the digital form. And we ask for some support from the NECTEC National Research Center that to subsidize us to form up a team that can digitize the Thai, especially the culture, language, and performance. We started with the Thai costume. You know Khon. I think most of Thai people and ASEAN people are really familiar with Khon performance. Do you know that when they design the costume, they are very neat to design the color that can reflect the lighting in the theater. And similar thing in the Thai performance is that Gabi Gabong. We digitize the Thai source, and you participate in this project, and we successfully to be able to capture the motion and make the animation of the Thai source. Oh, that is very interesting because I have played Gabi Gabong and Thai sport a very long time, but we would like to conserve, to reserve the Thai traditional, and would like to keep it like digital. So this project is very interesting. Because this kind of implicit knowledge that really useful and really valuable for the country. And the next group of the digitization is that we are digitizing the design pattern, weaving pattern especially, and we use the jet guard technology that can control the loom machine that can weave the Thai cloth. We collaborate with the northern part of Thailand. We call it a university in the northern part of Thailand. And also in the Isan, the northeast of Thailand, is the part that we have a lot of archaeological site, the archaeological site that we use the AR and VR technologies that can deconstruct the archaeological site that can provide the tourists and the users can imagine that how it was wonderful in the past time. And also another very difficult topic for us is how to make a shed into the ceramic artifact.
And we found that many pieces in the northern part of Thailand and also in Ban Chiang. And this kind of what cultural asset of Thailand also need to be archived and passed into the next generation. And also we are very grateful to welcome a saxophone player. He is the one that he played with the last king of Thailand. At that time, we introduced the new technology we call 3D music. We record in the saxophone player in the so-called in the round sphere, and we used 26 microphones to record from every dimension of the players, and then we generate the sound with the we call the special 3D speaker that have 26 speaker inside, and then we finally can realize this kind of virtual music studio. So this kind you like to apply all the technology to digitize like the culture and also like traditional resort to in the term of digital, right? Yes, wow, that is a long history of Thailand. And we successfully use the technology to archive, to digitize this kind of asset. And about the achievement, we wonder what we are going to do next when we have the digital form. This is another collaboration project that we work with the Ministry of Culture, and they kindly connect their offices around the countrywide. And we have 77 provinces at that time, and the Ministry of Culture office in each provinces are kindly collaborate collecting the cultural information into the database. We design the annotation and the template and prepare the website for them to share and archive this kind of information. So from this, we connect it into the Thai one Tambon one product or one village one product. Like OTOP, right? OTOP. Yes, because of this cultural knowledge can give the value added to the cultural products. And also we use this kind of knowledge to insert into the museum artifact. When the visitors to the museum, they want to know about the detail of the artifact, then we can use this kind of cultural database to provide the information for the tourists. And finally, at the very end of this project, we initiate another project we called it Thailand One Click. Thailand One Click. We found that one of the big business in Thailand is the tourism. So we going to provide a general platform that can integrate the services around the tourism, like hotel, transportation, souvenir shops together. And then the tourists can use this platform to design their traveling schedule. And this is one of the examples that we use the digital information that we archive from the Digitize Thailand project. So this project lasted in 5 years, and we successfully prepare the platform that can connect from the north to the northeast and the southern part of Thailand. We call the sub-project Digitize Lana. Lana is the northern part of Thailand, and Digitize Isan, that is the northeast part of Thailand. Unfortunately, we cannot have a concrete partner in the southern part of Thailand, so we keep it, leave it for the next topics in the future. So by this, the connectivities, and I want to summarize at that moment that we want to archive the digital asset of Thailand, we passed the process digitization, because everything exists implicitly in our culture, in our practice. So first of all, we have to digitize this kind of process into the digital form. And then on top of that, we have to make use of this kind of digital asset. We call it process digitalization, how to convert everything into the digital space. And the most important part, that is how to make money of the digital asset. So we call it digital monetization. So these are all the steps that we pass through the digitization process in the past. And I can summarize that the most important thing that
it really challenge the researchers is how to provide a facility to facilitate the person to communicate with the data sources and how to define the topic and the problems in the process of design thinking. So through the research, I can summarize in the trees of the technologies. We begin with the digitization and collecting the document, collaborating with the data sources, and we have to prepare the storage, a very quite well connected network. And from the researcher viewpoint, we have to analyze, archive, and also make it available for the application development and services. So through these processes, we can make a digital platform for Thailand. And after that, our expectation is more far apart when we finishing these phases of the accumulation. And my vision about this kind of research is how to convert this kind of digital asset into knowledge. That is a very challenging topic after digitization projects. And actually, it become to this moment that I have a new topic that to make understanding of this kind of new coming information by using the archive knowledge. And finally, this system should be able to give good or better solution to the human being or the users to solve the problem. So this will be a very long step to preparing the digital form and then converting into the knowledge and make the digital decision making that can help the people to solve the problem. So I can summarize in this step that in the past, not everything are born digital. So everything are concrete or physical thing. So we have a process to digitize everything into the digital form. But from now on, because of a lot of facility, social facility, we have social networking. So many things are born digital. So that is another step that how can we handle this kind of flood of the information and how to understand by using the technique of the data mining or a part of artificial intelligence to understand through the human languages. So you have mentioned about Digital Thailand already. So after we get the digital pattern or any data from Digital Thailand, so the next process, I heard that you also have done some research about AI and also NLP. So can you explain more about what is AI and NLP and what is the relationship between like digital data to the AI? AI is really hot issue today, and we adopt AI in many aspects. And let's see what is the AI. It began in 1950. Right? In that time, people and researchers are expecting something that the machine can think like a human being, and some are still feel reluctant about this kind of definition. But actually, it is artificial intelligence or really intelligence or not. So there is a test we call the Turing test. It is a behavioral test to see how the machine can cheat the human expert that actually it is the human expert, not the machine or not. So we call it a behavioral test. At the time, they are generating an if and then rule based to make if they have make a lot enough many rules based that can solve or answer the task for the human being, so that machine can perform like a human being or not. And another challenge, we call it the Sear Chinese room argument in 1980. They put somebody inside the black box or the room that can convert one language to another to Chinese language. So we call it a Chinese room. Then if even how the expert can recognize whether that work by the machine or work by the human being inside or not. So this kind of thing has already challenged researchers in 1950 at the time.
And more, when we improve our research and our environment, especially the computational environment, we have better CPU, we have better storage technologies, and people are expecting more natural language processing that can interface with human being. At the time, the very concrete challenging is the machine translation because people like to communicate, but they don't understand the language. So we need something that very convenient that can convert the language in the almost real time. So machine translation is another big project that branch out of the artificial intelligence research. And more recently, we call it AlphaGo. AlphaGo is also developed by a machine that can conquer or win the human expert at the time. So this is a very milestone that can tell you about that the achievement of the artificial intelligence in this computational arena. So I would like to brief up the evolution of AI and also NLP together. We cannot say that the AI can introduce a new, we call it the third boom, the third booming of the AI at this moment without the technologies of natural language processing. Because this AI challenge in the first boom in 1950s, and the second boom because of the machine performance, and we have more theory that can represent the human knowledge in terms of digital form or computers understanding form. So we have another more step of the expert system development in the second boom in 1980. And very recent activities we call the third booming, and because of the machine learning and neural network that can expand the hidden layers into many hidden layers, we call it deep learning. So this kind of technology actually can realize so many expectations from the users. In the same time, for natural language processing, we started from rule-based natural language processing. So the experts have to discuss between the computer scientist and the linguist to prepare the grammatical rules that can analyze the human language or even to transform one language to another language. And after that, because of the computational environment, we have more data, we have more statistical data to model the pattern of the language. So the approaches has been changed from rule-based to statistical approach for the NLP. And because of the depth in the pattern generation or modeling of the neural network today, and even we can extend into the deep learning approaches, and now today we can see so many application, many things that make more promising of the technology of the AI. And let's see how this third booming of the AI happened today. I can divide it into three topics that actually make a very convincing research achievement. Oh, I think this is very good example for AI application, right? Yes. So can you explain more about this kind of three? Yes. Topics? So the first group, I can say that the first group is the thinking machine. Because of the chess or AlphaGo that can win the human champion, and this realization with the machine that can show some potential that can show some comparable intelligence with a human being, and people quite well accepting this kind of services or performance. Actually, the main topic of this research is Q&A, question answering, or search engine or search efficiency in the space. And the second group of the technologies is the self-driving car. You can see that there are so many projects that are using the technologies of how to increase the memory in the car, and can access the memory almost real time, and can make decisions with the sensing data. So with this technology, there are so many projects that can realize the self-driving car. For example, Google, they have the self-driving car project, or even the Tesla also now trying to make their car drive automatically.
And the third group is smart assistants for the home use. I can say that the natural language processing or NLP technology make a great contribution in this group of appliances. We can enjoy with the Google Home, Google Assistant, or even Amazon Alexa. We can ask them to play the music or turn on the light, or turn off the air conditioners, for example. So that can make the people live more convenient by using this AI technology support. I think currently there are many audience also would like to use this kind of technology to apply for their home, Yes. right? Like smart People home. expect so much when they can see this kind of products or services that feel so more intelligent comparing to the classical machine. That's right. So I would like to conclude in this kind of human expectation about the AI and current application using the AI. Let's see what is the gap between the expectation and the current application of the AI. First of all, I think people are still thinking that a machine can think. They want machine to think for them or help them to make a decision. So this kind of expectation is really high because that is actually is the extreme goal of artificial intelligence. And the second thing is that they want the technology that can improve themselves. The machine can improve themselves like a human being, can learn a new experience or new information and make them better. So they want the machine to improve themselves every time. And the last thing is that they want the machine to be able to understand what human saying or in the conversation. So these three topics is the most extreme expectation of the users and the AI arena. But looking at the current application or what we can do, actually voice recognition or human interface by the languages is really really the interesting interface that can fulfill the human satisfactorily. And the second thing is the machine learning that can learn so many topics, not just only the video, not the image, not the language, but even the business. In terms of business, they can train and create the models of the business. And also human assist that close to the humanoid robot that can virtually assist the people and can interact with people in more human manner. And advance in the chatbot development, many banks or many services, they don't want to invest more to employ employees to communicate with the users or the customers. If they can have the chatbot that can automatically conversation with their customer, they can collect the opinion or even to give the answer for the short questions. And the next topic is about the prediction of the disease. Today, we have already evidence that the machine can diagnose the X-ray film better than the doctor, the human doctor. Right. They can do it faster, more accurate comparing to the doctor in the hospital. And the next one is the how to prevent the disaster. The global warming problems or environmental problems, and we are too late to handle this kind of disaster. Now we need more powerful machine that can do some prediction or make a prevention strategy to stop the effect of the disaster. And for the daily life, they need some system that can recommend the goods or the products to the users or the customers. And finally, if it is can be automatically evaluate the products for the users, like a suggestion or the recommenders of the products on the online shops. So these are the current application that we experience today. That apart from the expectation that we want the machine to be able to think like a human being or to learn or improve them itself or understand the human language. Like AI can think, learn and understand. So this is like expectation and also about real application. We are closely to the expectation. Yes, right? But somehow we are apart. Right? We are apart. Part, right? So I would like to tell you about what
what is the barriers or what is the approaches that we are doing now, and how can we get closer to the human intelligence. There's a very good article, they call it two system, the two system that proposed by the Nobel laureate Daniel Kahneman. They talk about the AI today. Actually, the human intelligence, there are two parts, two systems. He called it system 1 and system 2. So system 1 is like something automatic responding activities, abilities of the human being. When you respond to some reaction, or if you are asked by very simple question like 2 plus 2, you can say 4 without any thinking, but you can answer very quickly. That is an automatic system, the system 1. But the system 2 is something that you have to get more conscious about the questions and give the answer. You may take time, take more effort to answer. When you have very dilemma, problems, as we are now facing in terms of self-driving car. When you have self-driving car, the car running in a constant speed. When they found something on the road, if the car will avoid hitting something on the road, but some of the people that sitting in the car may get the accident by the car run out of the road. So the car have to make this kind of decision. So this is the one that we need more efficient system 2 that can make a good decision whether the car should change the lane or even to keep the lane to hit something on the road or not. So because of today, as I read some application of AI, so most of them are, we call it data oriented machine, data oriented AI, because they have to use so many data to model and to make the application. But actually that is exactly what the AI researchers are aiming at or not. Or we need to do more research in the self-consciousness or put more effort to making a decision. Even the Joshua Bengio, who won the Turing Award, he's the one that made a great contribution in deep learning technologies. You're also saying that today the deep learning is a part of system 1. System 1. How can the system 1 expanding to the system 2? So at that moment, I think we can experience the real AI or artificial intelligence. So right now we have known the example of AI application, and also we know the benefit of AI for the globalization. So I would like to know that if the organization would like to apply AI for their business or for their organization, right? For this topic like AI transformation, can you recommend some suggestion for the organization if they would like to do the AI transformation? Yeah, we recognize the benefit of AI already, but it is not easy to introduce AI. You have to invest quite a lot. They say that about 30% of the investment will be used in terms of AI to make the AI workable or to make your process in the enterprise more efficient. It is similar to the step that we work on the digitization. We have to survey or make a process, the process that make a collection of the process in the enterprise, and then we can prepare the process in terms of digital support or to convert that process into the digital. And for AI, the scale and the expertise is much more required. Right? I would like to introduce the step that proposed by Andrew Ng from Landing AI. He proposed 5 steps. Actually, we have to prepare some prototyping or trying some successful cases first. It is not recommended that you should change in one day. Your enterprise to use the AI. You should gradually testing your idea, testing your section that can successfully introduce the AI or not. So the first case is very important. If you started with the case that not so sure about the successfulness,
you may fail at the beginning and you will give up. So the first thing is that how to find very limited scope of the domain or section that you want to introduce the AI. By consulting with the external experts, or if you have the internal expert also, you can try with them. And then the second thing is to build up the team. When you have the topic, when you have the successful prototype, and then you should build up your in-house AI. Outsourcing is one of the way what we are doing in the years of IT or ICT. We don't have our IT team always in the enterprise. We can outsource them. But for AI, you have to get more involved with your employees or your staff. So it is suggested that the enterprise should have the in-house AI, even if it's a limited scale, but they should understand how AI works and how they can adopt the AI for their business. And then expand the AI knowledge or AI literacy through the training or workshop to the enterprise-wide, so the people can accept this kind of technologies in more convenient way. And then gradually you have to prepare the strategy to introduce AI to improve your strategy. Why? Because the technology change very quickly. When you plan for today, next years or next month maybe, you have to consider the new technologies or new approach in terms of AI. And then finally, you have to communicate internally and externally that your enterprise, how they introduce the AI, how the AI improve the efficiency in the business. And not only AI, right? They are also like something like some keyword, right? IoT, robot. So all of them is integrated together. Yes. I should show you the process or inside the framework of the AI. This is the common thing that I can summarize from many approaches. Even in Japan, in US, and in European institutes, they are proposing that how the internal process of AI can connect between the input and the output. Right? The input, today we have many intelligent input devices like IoT, sensors, or even the robot. Okay, so many data, so many input channel we can collect from the environment and pass through the process step. In the process step, we have so many framework to handle or manage this kind of data or input data. We sense. You have the sensor to collect the sensing data, and we have to recognize what kind of data it is, and then make a model for the data to understand the pattern of the input data, because the volume is huge. Not the analog or not the classical physical input only, but today because all are digitized and the data come in every second, every right? millisecond, not just for the second, millisecond. How to use or create the models from this kind of data, and then pass to the step of planning and give the action to the robot. So this we call these three big steps. Because a sensing step, processing step, and actuation, and then we can cover this kind of AI implementation framework. But today, unluckily, most of the AI system that we are facing, we jump across the processing step. Then we know just only the data and visualization. We just enjoy the visualization result. For example, there are so many effort about the smart city development in Thailand. You can see that many investment to the equipment, installing the IoT sensors. They collect this kind of sensing data and visualize into very beautiful monitoring. They call it cockpit, but they don't know how to do with it after that. So this is the problem. This is not the AI, how to introduce the AI or adopting the AI. We just visualize the data we have into a very colorful way. So we have to be very careful in this very high competition
especially for the business and enterprise to introduce AI for their businesses. So I would like to say that there are many channels to collect the data. And for the enterprise or the business that want to make use of this kind of data, not just only the human input data, but we have sensor, we have social networking, and by this analysis, we can understand how the society, how the communities behaviors by understanding the data. There is a saying that you shall know a word by the company it keeps. So when you read a document, then you can imagine that who wrote this article or which publisher published this kind of articles. So by the natural language processing technologies, we can analyze the word usage or pattern of the sentence or article, then we can imagine what it is about or who published this kind of text. And the data become coming really fast and very huge as we talk about the big data in some arena that about the research arena, how to understand the big data, how to archive or to make use of the big data. And to the enterprise scale, to prepare a big data for the staffs, not just only the researchers, not the developers, but also every staff in the enterprise can participate in this kind of data generation and make using of this kind of data benefit. So I will conclude by using this challenging in using AI. So as I mentioned before that currently AI is a data-driven machine. Data-driven machine means the machine that generated by the data, not really understand the human intelligence or that can perform actually the direct human intelligence. So the issue here is how to make the machine be able to interact intellectually with the human being. So this is the first challenge to moving from the system 1 to system 2 to expanding the deep learning into the system 2 deep learning, or even to convert from the data driven into the intelligent driven machine. And the second thing is the AI platform. Many people talking about the platform so much. So the platform that we are going to generate, the platform should be able to interact naturally with the human being by using the natural language processing, interfacing. And also the machine should be able to gain the knowledge, to learn themselves, to train themselves over time by communication with the human being or human experts. So this is the big second challenge of AI. And finally, we are worrying about losing job when we introduce the AI. The people are so worried that they will lose the job someday and the machine will replace them in their company. But for me, the AI can do something very intelligently, but they have some limitation also. Then to challenge the enterprise or business who are going to introduce or transform into the AI adoption, they can prepare something that the people can work with the AI. They need to reskill the employee or the staff that can work with AI very efficiently. So preparation of this kind of sharing between the AI and the human expert, then we can gain more potential for the human production. So that is the talk for today about the digitization, to convert the enterprise or business into the AI by using AI transformation, and hoping that this can be a good step for people that are thinking about introducing the AI, or even the researchers, they can have more concrete direction in using AI. So I think like you mentioned that the data is very important, right? But the AI is the like processing to process, and another one is if we would like to apply the AI transformation for the organization, so we should make the team. Yes. If the staff or the audience would like to do, so I think it's very important to like to work and life is with AI in the future. Yes. Would you like to give any message to the audience
for the last message? Yeah, I think we had very hard time during this COVID-19. For me, I have to stay at home half a year already, and working period longer than normal. Working period longer than normal. But it is very, I think for researchers, for the challengers, this is very good opportunity to think about what we should prepare for the new coming practice. We call it new normal, and how can we survive even to when the new pandemic come in. Then we have to prepare ourselves. So hopefully that the audience stay at home and work well. I'm so sure that the communities or the society will change from now on. So stay, as I say at the motto, that stay distancing, but we have to stay connected. Also, this is the human general behavior. Thank you. Oh, thank you very much for Dr. Virat Sarlattampanit for his introduction about AI and also how to apply AI transformation for the organization. I think this is very useful, very beneficial for the audience. And if anyone have a question, maybe you can leave the message, and we can like Dr. Virat mentioned that stay distancing, stay connect. Thank you very much. Yeah, thank ขอบคุณ you. ครับ ครับ ค่ะต้องขอบคุณดร.ดัชกรและวิทยากรของเราทุกท่านด้วยนะคะต้องบอกว่าวันนี้ได้ข้อมูลดีๆเลย ครับเป็นประโยชน์มากๆเลยครับวันนี้ครับ ค่ะและตลอดการประชุมวิชาการวันนี้นะคะก็มีคำถามนะคะจากผู้ที่เข้าร่วมรับชมอยู่นะคะเข้ามาเป็นจำนวนมากเลย เราจะขออนุญาตนะคะเลือกบางคำถามค่ะเพื่อที่จะมาตอบนะคะโดยผู้เชี่ยวชาญของเรานะคะก็จะตอบในทุกๆประเด็นแบบเชิงลึกกันเลยใช่ครับค่ะก็ไปเริ่มต้นกันที่เรื่องของคำถามแรกกันก่อนนะคะต้องบอกว่าประเทศไทยของเรามีการพูดถึง Digital Transformation กันเยอะทีเดียวนะคะดังนั้นค่ะคำถามแรกบอกว่า Digital Transformation คืออะไรนะคะแล้วก็อุตสาหกรรม SME ควรจะมีการปรับตัวในยุคดิจิตอลอย่างไรนะคะทางผู้เชี่ยวชาญของเรานะคะนักวิชาการของเราก็ฝากคำตอบมานะคะบอกว่า Digital Transformation ก็คือการเปลี่ยนแปลงแนวคิดนะคะการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการธุรกิจนั่นเองตั้งแต่การวางเป้าหมายการดำเนินการต่างๆนะคะแล้วก็รวมถึงการสร้างคุณค่าให้กับผู้บริโภคด้วยการปรับกระบวนการทำงานต่างๆให้สอดคล้องนะคะกับเทคโนโลยีใหม่ๆค่ะก็จะทำให้ธุรกิจนั้นสามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้ตอบโจทย์ลูกค้าได้มากขึ้นค่ะครับ According to the lectures a few moments ago, some audience suggest that interesting ideas and asking the questions as follow. We pick up the first questions. What is digital transformations and how does SME industry adapt themselves in the digital era? The answers from keynote speakers and guest speakers from the experts. Digital transformation is changing ideologies and bringing technology into business sectors from the ground target to the business operations and spreading values to your target customers. Changing working process are consistent to the upcoming technology. So this would lead to more efficient working process as well as meet the company visions ค่ะนี่ก็เป็นคำถามแรกนะคะส่วนคำถามต่อมาจากผู้ที่ร่วมรับชมอยู่นะคะสอบถามเข้ามาค่ะบอกว่า AI สามารถที่จะตรวจสอบการจับทุจริตทางการเงินได้หรือไม่นะคะอย่างเช่นเรื่องของการใช้บัตรเครดิตของผู้อื่นนะคะเป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะคะทางผู้เชี่ยวชาญของเราฝากคำตอบมานะคะบอกว่าเทคโนโลยี AI กลายเป็นสิ่งที่ธุรกิจทางการเงินนะคะได้นำมาใช้แล้วก็รวมถึงธนาคารหลายๆแห่งได้นำมาใช้แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะมาช่วยประเมินหรือเป็นที่ปรึกษาทางการเงินนะคะการดูเส้นทางการใช้จ่ายต่างๆเพื่อที่จะนำไปวางแผนให้ตอบโจทย์กับพฤติกรรมมากยิ่งขึ้นนะคะและที่สำคัญที่สุดเนี่ยสามารถที่จะป้องกันการทุจริตได้นะคะทำหน้าที่วิเคราะห์ศักยภาพทางการเงินเพื่อวางโครงสร้างธุรกิจต่างๆได้ด้วยค่ะThe second question, can we use AI for investigating currency corruptions? For example, using other credit cards? The answer is
Nowadays, AI technology has been fascinated by amongst those currency business and banks, and it shows an exceptional tendency for AI to become a customer's assistant. Furthermore, there are several predictions that AI can function as business consultants, especially in the area of financial transactions, being a route-checking tool in order to protect corruptions and analyzing the potentials of your budget for planning business constructions and strategy for currency businesses. ค่ะและคำถามสุดท้ายนะคะก็มีการสอบถามเข้ามานะคะบอกว่าการจะนำ AI เนี่ยมาประยุกต์ใช้ในธุรกิจนะคะจะใช้ในอุตสาหกรรมไหนๆได้บ้างนะคะก็เป็นคำถามที่ดีที่จะทำให้เราได้เห็นนะคะเรื่องของมุมมองการใช้ AI นะคะผู้เชี่ยวชาญของเราบอกว่าจริงๆแล้วนำมาใช้ได้ในแทบจะทุกอุตสาหกรรมเลยนะคะจะขออนุญาตยกตัวอย่างให้เห็นภาพกันนะคะในส่วนของอุตสาหกรรมการบริการไม่ว่าจะเป็นโรงแรมโรงพยาบาลต่างๆนะคะก็มีการนำเอา AI มาใช้ในเรื่องของการให้บริการในการที่จะไปรู้พฤติกรรมของลูกค้าแล้วก็ตอบโจทย์มากขึ้นโรงพยาบาลเองมีการนำมาใช้ในเรื่องของการให้คำปรึกษาในเรื่องของการรักษาพยาบาลต่างๆด้วยนะคะหรือว่าจะเป็นอุตสาหกรรมการผลิตค่ะก็มีการใช้เรื่องของกระบวนการจัดการการผลิตนะคะมีการใช้ Machine Learning หรือว่าจะเป็นการใช้หุ่นยนต์ในการผลิตต่างๆก็มีการใช้อย่างแพร่หลายแล้วตอนนี้นะคะในอีกอุตสาหกรรมที่มีการใช้เยอะๆนะคะก็คืออุตสาหกรรมธุรกิจอาหารแล้วก็เครื่องดื่มค่ะเพราะว่าธุรกิจนี้กระบวนการในการตรวจสอบคุณภาพต่างๆเป็นสิ่งสำคัญนะคะดังนั้นค่ะ AI หรือว่าหุ่นยนต์ต่างๆเนี่ยนำมาช่วยในเรื่องของการตรวจสอบคุณภาพก็จะช่วยที่ทำให้งานนั้นเป็นมาตรฐานมากยิ่งขึ้นค่ะ The third question is how to adapt AI to the business and industrial sectors. The answer is there are so many types of industrial sectors such as service sectors, hotels and hospitals can also adopt AI into the practical duty such as welcoming our customers, planning strategies and analyzing problems which are relevant to their work. The second for manufacturing industry, they can use AI for both production analysis, planning and adopt human-robot collaborative method into beneficial working area by operating AI to monitor and learning machine system. The third for food and beverage industry, they use AI for control their merchandise quality before distributing or selling to the customer. So we can be use AI technology support and adjust to all business sector effectively. ค่ะและนั่นก็เป็นคำถามนะคะจากผู้ที่เข้าชมที่ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะคะในแวดวงวิชาการแล้วก็เป็นคำตอบจากผู้เชี่ยวชาญนั่นเองนะคะซึ่งทุกท่านที่รับชมอยู่นะคะสามารถที่จะเข้าชมการนำเสนอผลงานวิชาการได้นะคะโดยการกด refreshที่หน้าเว็บไซต์นะคะหลังจากกิจกรรมเสร็จสิ้นลงค่ะแล้วจะปรากฏเมนูนะคะการนำเสนอผลงานวิชาการในศาสตร์ต่างๆทุกท่านสามารถที่จะรับชมได้ตามความสนใจนะคะผลงานวิชาการที่นำเสนอครั้งนี้ค่ะทุกท่านสามารถที่จะเข้าไปดูได้นะคะตั้งแต่วันนี้แล้วก็ไปจนถึงวันที่16สิงหาคม2563และสามารถที่จะดาวน์โหลดนะคะรายงานสืบเนื่องจากการประชุมหรือว่า proceeding บทความฉบับสมบูรณ์ได้ในวันที่24กรกฎาคม2563ที่เว็บไซต์นี้นะคะหากว่ามีข้อสงสัยมีคำถามต้องการที่จะแลกเปลี่ยนความรู้ทางวิชาการทุกท่านสามารถที่จะพิมพ์นะคะความคิดเห็นของทุกท่านที่กล่องข้อความด้านล่างนี้ค่ะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะคะของแต่ละผลงานได้เลยค่ะแล้วก็เพื่อเป็นการพัฒนาการจัดประชุมวิชาการนะคะก็จะขอความร่วมมือทุกท่านค่ะในการประเมินการจัดงานในครั้งนี้ตาม QR code ที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอนี้ด้วยค่ะ You can view the academic papers presentations by clicking refresh on the website after this activity. The links and the menus of the presentations in various fields will be appear. You can choose to view the presentations that relate to your interests. It can be viewed from today until the 16th of August 2020. The full articles can be downloaded on 24th of July 2020 via this website.
If you have any questions or would like to change any ideas, please type in the text box of the associate research papers. To improve our academic conference, we would like to request your kind operations to evaluate through QR codes. ค่ะและสำหรับการจัดประชุมวิชาการระดับชาติครั้งที่ 10 และระดับนานาชาติครั้งที่ 3 นี้นะคะของสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ในวันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะเจ้าภาพร่วมองค์กรพันธมิตรและก็รวมถึงวิชาการนักวิจัยนะคะและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยและพบกันใหม่ปีหน้าค่ะ For our PIM 10 National and 3rd International Conference 2020, we would like to offer our gratitude to the co-hosts, allied agencies, academicians, researchers, and all distinguished audience. Until we meet again next year, goodbye. สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ